Tere hommikut ja suur tänu tulemast ja suur tänu selle huvi eest. See on tegelikult, Trivi pidas tegelikult minu ettekande juba ära. Mul ei ole palju lisada siin. Võib-olla mõned märkused. Tegelikult on niimoodi, et Riias algas eile Euroopa Rahvapartei suvepäevade istungjärk. Me teeme seda kord aastas, kus arutame Euroopa Liidu põhiküsimusi. See jätkub ka täna, aga mina tulin siia sellele konverentsile. Tegelikult need on sisuliselt väga võrreldavad, sest ka seal kerkisid esile niisugused küsimused nagu meie reaalpoliitika, mis see siis tegelikult on. Meie suhtumine Venemaasse, Iraani, meie sõpradesse ja eks see põhiküsimus on ühelt poolt see, et reaalpoliitika on meie elu orgaaniline koostisosa. See on ka isiklikul tasandil. Mis on hetkehuvid, mis on meile praegu näib kasulikumana, mis on meie mingisugused moraalsed väärtused, mida pikemas perspektiivis oleks õigem teha. Selle tõttu see rahvusvaheline reaalpoliitika või väärtuste põhine poliitika ei ole sugugi inimese enda tegevusest ja psüühikast lahutatud. Sest reaalpoliitikat määratletakse kui tuginemist praktilistele eesmärkidele ja see on ikkagi seotud selle lühiajalise perspektiiviga, mitte tingimata ideaalidele. See on muganemine olukordadele, faktidele, nagu nad tegelikult on. Aga mis see tegelik olemine tähendab, on omamoodi küsimus. Sellepärast, et kõikide diktatuuridega tegelemisel reaalpoliitika lähtub sellest, aga nad on olemas. Ja me peame nendega asju ajama. Täpselt samuti 30 aastat tagasi suhtuti Balti riikidesse. Aga jah, neil on ilmselt ebaõiglus tehtud, aga nad kuuluvad Nõukogude Liidu koosseisu. See on reaalsus, see on fakt. Ja me peame Nõukogude valitsusega asju ajama, suhted parandama. Midagi pole teha. Täna me vaatame selle pilguga 82 miljonit inimest, kes elavad niinimetatud idanaabruskonna마ades. 6 riiki, mis on ametlikult kuulutatud Euroopa Liidu kui demokraatlike väärtuste kandja erilise hoole alla, keda me püüame aidata tulla õigusriigi põhimõtetele lähemale. Aga kus on see praktiline huvi, tegelik abi? Siin on suured küsimused, aga eile ütles Riias Läti endine julgeolekuülem, välisluureülem ja praegune Läti presidendi julgeolekunõunik, et kui me ei tunnusta nende 88 miljoni inimese samasuguseid õigusi ja püüdlusi elada turvaliselt, elada õigusriigis, omada perspektiivi, et nende elu läheb paremaks ja vabamaks, siis kõik need väärtused, nagu solidaarsus, mida me kuulutame, ei vääri paberit, millele need on trükitud. Kas me kohtleme oma kaasinimesi, kaasrahvaid võrdsetena või mitte? Ja sama kehtib Venemaa kohta. Võiks öelda, Ukraina on ju võtmeküsimus Venemaa tulevikuks. Kui Ukrainas juurdub demokraatia ja tekib õigusriik, siis on lootust Venemaale. Ja sellepärast on ju härra Putin nii närviline igasuguste demokraatia avalduste suhtes tema lähinaabruses, sest ta kardab, et Maidan võib juhtuda Punasel väljakul kunagi. Nüüd, reaalpoliitika ametlik isa Ludwig von Rochau, saksa kirjanik ja poliitik, kirjutas 1853 oma raamatu Reaalpoliitika põhimõtted
Ja ta väidab seal, et jõuseadus valitseb rahvusvahelist maailma sama kindlalt nagu gravitatsiooniseadus. Valitseb füüsilist maailma. Ta ütleb, valgustusaja moodne mõtteviis üritab küll liigselt mööda vaadata selle maailma vägevate tõelisest jõust ja nende poliitilise mõju vältimatusest. Tõsi, valgustusaja suur saavutus oli mõtteviis, et võim ja jõud ei tähenda tingimata, et nad oleksid õiglased ja õiged. Kuid teiselt poolt liberaalide viga tema arvates oli eelduses, et selle maailma vägevate mõju on kuidagi haihtub lihtsalt sellepärast, et on tõestatud, et nende võim on ebaõiglane. Ja Rohau lõpetab niimoodi, et Jeeriku müüride lammutamiseks on reaalpoliitiku kirka praktilisem kui kõige vägevam ja kõlavam õigluse trompet. See võrdlus minu meelest ei ole kuidagi sobiv, sellepärast, et esiteks Jeeriku müürid ei varisenud labida või kirkade tööga, nad varisesid tõepoolest õigluse trompetite hüüdes. Ja teiselt poolt, kui me püüame neid ebaõiglusi ja diktatuuride müüre kas või kirkadega purustada, oleks see suur asi, aga me ei tee seda, sest reaalpoliitika ei lähe kirkadega või buldooseritega müüre lammutama, ta otsib avasid, et leida kokkulepet nendega, kes need müüre valitsevad ja kes on hoopis teistsugused. Siin on meie põhiline probleem. Võiks öelda muidugi, et selget vahet tegelikus elus ei ole kunagi võimalik teha. Isegi kõige parema, kõige eetilisema inimese käitumises ja kirik ja religioon teab seda kõige paremini, kui ta lähtub sellest, et iga inimene on oma nõrkustega, vigadega, oma pattudega. Samuti ei saa seda leida niisugust selget joont riikide käitumises. Ja alati on mingisugune segu. Küsimus, ütleme, lühiajalistes eesmärkides ja pikema perspektiivi eesmärkides. Küsimus on ikkagi selles, millised elemendid sellest tegu ja segus domineerivad. Ühelt poolt on lugu nii nagu valega, nagu see vana ütlus on, et tõde on nii palju vaja, et suurt valet kuidagi koos hoida. Ja väärtusi ning eetikat on nii palju vaja, et reaalpoliitikat kuidagi maskeerida või ilustada, et ta oleks ikkagi salongi kõlbulik. Mõlemalt poolt on muidugi tugevad argumendid ja reaalpoliitikal on isegi tugevamad argumendid. Vaadake, teisiti niimoodi ei saa. Me peame asju ajama nendega, me kuulutame oma väärtusi, aga näiteks me loodame sellele. Siin reaalpoliitika teeb oma põhimõttelise vea. Reaalpoliitika on lühinägelik tavaliselt. Aga ta püstitab perspektiivi, et jah, kui me nende diktaatoritega ja nendega, kes teisi oma rahvast rõhuvad, kes petavad, kui me nendega ikka praegu asju ajame, küll nad siis muutuvad kunagi pikemas perspektiivis. Ja see on meie hea õigustus. Võib öelda küll ka positiivsed näited, kus riigid on eemaldunud reaalpoliitikast. Võtame näiteks kas või Ameerika poliitika Balti riikide okupatsiooni mittetunnistamisest, mis algas augustis 1940 ja mis vaatamata reaalpoliitika tohutule ja pidevale survele püsis kuni aastani 1991 igasuguste realistlike ootuste vastu. Ja võiks öelda, et neile, kes siin Balti riikides Nõukogude okupatsiooni all elasid, oli see teadmine ainukene, millele tugineda. Teadmine, et maailma kõige vägevam demokraatia ei tunnista Balti riikide kuulumist Nõukogude Liitu seaduslikuks abieluks.
et me oleme ebaõiglaselt selles koosluses. Kuid tänapäeval on asjad paljuski teised. Mulle teeb muret see, et Euroopa Liidul on suhteliselt raske leida ühtset välispoliitikat ja siin on nii hästi Euroopa Liidu tugevus kui nõrkus, sest ühelt poolt on hea, kui üks selline majanduslik jõud, maailma suurimaid majanduslikke jõude, teatab, et ta tugineb väärtustele, inimese vabadusele, demokraatiale, kõikide võrdsusele ja väärikusele, seaduslikule korrale ja teiselt poolt on seda suurem kontrast, kui tegelikus elus toimub midagi muud. Meie suhted kõikide suurte mittedemokraatlike riikidega on just sellises seisus. Euroopa Parlament suures enamuses oleks selgema ja eetikapõhisema lähenemise poolt. Teiselt poolt me põrkume põhiliselt liikmesriikide iseseisvale tegevusele, kelle huvid on hoopis midagi muud. Iraani kriis või Iraani tuumalepingu kriis on üks selle huvitav näide. Sellepärast, et kõigepealt ta on paisanud asjad, väärtusorientatsioonid väga ohtlikusse pöördesse. Kui me vaatame, mis on toimunud viimastel nädalatel, Iraani välisminister tuleb Brüsselisse, peetakse nõu, kuidas seda Ameerika sammu kuidagi neutraliseerida, kuidas tagada Euroopa firmadele see, et nad ei satuks Ameerika sanktsioonide alla ja kuidas Iraaniga seda ühist vaba majanduspoliitikat jätkata. Eile tuli välja huvitav asi, millele meie Ameerika kolleegid juhtisid tähelepanu, et räägitakse, kuidas president Trumpi lahtiütlemine tuumaprogrammi lepingust, millega Iraan külmutas oma tuumaprogrammi, mitte ei likvideerinud, vaid lükkas edasi tegelikult, kuidas seda Euroopas tõlgendatakse. Seda tõlgendatakse, et see on erakordselt dramaatiline rahvusvaheliste lepingute rikkumine, kui suur demokraatia astub omaenda alla kirjutatud lepingust tagasi. Midagi niisugust pole toimunud. Sellist rahvusvahelist lepingut ei ole olemas. On olnud 6 osapoole kokkulepe, millega lepiti kokku, et Iraan katkestab oma tuumaprogrammi ja selle eest kõrvatatakse sanktsioonid, avatakse vaba pääs Iraani turule. Kui Ameerika president Obama oleks alla kirjutanud ametlikule ja rahvusvahelisele lepingule, siis vajanuks ta Ameerika kongressi toetust, heakskiitu ja seda ta poleks kunagi saanud Ameerika kongressilt. Tähendab, tegu on hoopis teise valdkonna probleemiga. Ja siin jääb kuidagi kõrvale, aga tuleb esile seda dramaatilisemalt just asja reaalpoliitiline külg, mille kohta ma ütleks, see on haisev reaalpoliitika. Nimelt, niipea kui 2015 too tuumaprogrammi külmutamise leppele jõuti, esimene, kes tormas Teherani, oli tookordne Saksamaa majandusminister Gabriel. Algas võidujooks Iraani turgudele, mis on väga arusaadav, sest Iraanil on teadaolevalt maailma suurimad gaasivarud, väga suured naftavarud, väga suured võimalused sinna investeerida, oma turgu laiendada, tooteid müüa ja see müügi ja majandustegevuse
ratas on juba ulatunud sadadesse miljarditesse. Ja üks minu Prantsuse naiskolleeg möödunud nädalal, kui me arutasime seda oma fraktsioonis, ütles ilusti välja, aga see on ju kohutav, kui nüüd see tuumaprogrammi kokkuleppe, see tühistub või rakendatakse uued sanktsioonid. Meie Totali firma on Iraani turul, ta on 4 miljardit eurot sinna mahutanud ja mis nüüd saab? Ja siin on reaalpoliitika, kus ta tõstis oma pea väga ilusti esile. Meid ei huvita selle Iraani rahva saatus. Ja tõepoolest võib öelda, et jah, me võime olla eri arvamusel president Trumpi stiili käitumise suhtes, ma pean ütlema, ka minule ei istu see sugugi, aga ta on ainukene demokraatliku riigi juht, kel on olnud tähelepanu Iraani rahvale. Kõik teised tahavad asju ajada ainult Iraani režiimiga. Selle tulemus viimased 3 aastat on olnud, et me lihtsalt pöörame pilgu kõrvale sellest faktist, et Iraan on jätkuvalt üks maailma verisemaid diktatuure, kus isegi kandidaadid parlamenti peab kinnitama kõrgem usuline juht. Ei saa isegi kandideerida parlamendi liikmeks, kui seda nomenklatuur ei luba. Aga kus jätkuvad iga nädal hukkamised, kus rahva elatustase langeb, on äärmiselt palju põhjusi sekkuda, siin kasutada seda juhust nüüd, et meil on paremad suhted, et Iraani režiimi mõjutada. Nüüd tulemus on tegelikult vastupidine. Iraani valitsus mängib Euroopa Liiduga, kes on nõrgemas positsioonis, kuigi võiks olla tugevamas, sest Iraan vajab hädasti sanktsioonide tühistamist, vajab hädasti lääne kapitali mahutusi. Küsimus on selles, kuhu need lähevad ja milleks neid kasutatakse. Möödunud aastavahetuse massilised meeleavaldused, mis tulid täieliku üllatusena sadades Iraani linnades, näitasid üht. Inimesed protestisid selle vastu, et valitsus on kasvatanud sõjalist eelarvet 40% tuumaleppest alates ja et raha läheb Iraani eriüksustele, kes tegutsevad Süürias, kes tegutsevad Iraagis, selle asemel, et see läheks nagu läänes, meie eeldasime Iraani rahva heaolu tõstmiseks ja majanduse arendamiseks. Seega niisugune reaalpoliitika on enesepettus. Ja mis on kõige huvitavam, Iraani valitsus väljendab kahtlust, kas Euroopa Liit üksi suudab midagi sanktsioonide tugevdamise vastu teha, aga praegu on kurioosne olukord, et peaküsimuseks on saanud, kuidas Euroopa firmasid, kes on sisenenud Iraani turule, kaitsta meie peamise liitlase USA tegevuse ja sanktsioonide eest. Ja küsimus on natuke koomiline, sellepärast, et asi on selles, mida suurem firma, mida suurem on tema rahvusvaheline tegevus, seda enam Ameerika sanktsioonid teda tabavad. Indikaator oli väga selge, seesama Prantsuse Total teatas, et ta külmutab hetkel oma tegevuse Iraanis, kuna kardab Ameerika sanktsioone. Nii et küsimus on praegu ohtlik selles mõttes, et valitseb kuidagi maailmavaateline ja väärtuste põhine segadus. Kes on meie sõbrad, kes on meie vaenlased? See meenutab natukene Orwelli kuulsa Loomafarmi lõpusseeni. Kui te mäletate, oli loomade revolutsioon inimese valitsuse vastu, sead juhtisid seda, moodustasid valitseva partei, oli totaalne erimeelsus ja vastuolu inimeste valitsuse ja sigade valitsuse vahel. Ja siis lõpuks nad leppisid kokku, tegid peo ja hirmunud loomad, keda ekspluateeriti mõlemalt poolt, vaatasid aknapiludes sisse, kuidas sead ja inimesed koos tantsisid
ja enam ei olnud vahet, kes on siga, kes on inimene. Teine väga lai valdkond, mis on otseselt seotud inimõiguste väärtustega, on rahapesu. Maksuparadiisid, me oleme seda käsitlenud, me oleme vastu võtnud resolutsioone sel teemal ja arutelusid, aga ometi fakt on see, et 10% maailma rahadest, 1/10, on mahutatud maksuparadiisidesse. See on enamikus hämar must raha. Ja ainult 2% pingutustest neid ebaseaduslikke rahavooge tõkestada või paljastada, ainult 2% ulatuses on seda suudetud teha. Ja siin on jällegi väga otsene seos väärtuspõhise poliitika ja reaalpoliitika vahel. Sellepärast, et midagi pole teha. Me ei lähe päevagi või nädalat, kus me ei räägiks president Putinist. Natuke vähem sageli räägime Hiinast, räägime Iraanist, Lähis-Ida sõjast, mis on ka jälle näide, kuidas Euroopa Liit juba 7 aastat tagasi alustas hoidumist kriisisse sekkumisest ja nüüd on tulemus, et me etendame praktiliselt, meil pole rolli Lähis-Idas. Puudub ühtne poliitika, jällegi see paradoks maailma suurimaid majandusjõude ja tema ainus panus on Lähis-Ida kriisi halastaja Samaaria mehe roll. Kanda hoolt kriisis haavatute ja põgenike eest, maksta kinni nende kulusid. Jah, see on vajalik, aga see ei ole ju lahendus kriisile, mis oleks sellise rahvusvahelisel areenil suure tegija asi. Ja meil on tegelikult 2 vahendit, mida saaks kaks väga praktilist, ma ütleksin, reaalpoliitilist vahendit, kuidas saaks selliste riikide käitumist muuta. Üks on sanktsioonid, mis on demokraatlikele riikidele tegelikult üks põhilisi vahendeid, kuidas reageerida rahvusvahelise õiguse rikkumisele ja sellistele kuritegudele inimõiguste vastu, õigusriigi põhimõtete vastu. Sanktsioonid on olemas, aga jällegi me peame vaatama praegu sellele sinnapoole, mille suhtes me räägime viimasel ajal väga halvasti, Ameerika poole. Sest Ameerika kongress kehtestas Magnitski nimekirja sanktsioonid juba mõned aastad tagasi. See tähendab just seda, mida me oleme kogu aeg propageerinud ja mida Vene opositsioon meilt eeldab, mitte karistada Vene rahvast, vaid karistada neid, kes on tegelikult vastutavad kõigi kuritegude eest. Võtta ette isikud ja külmutada nende pangaarved, teha kindlaks, kus nad asuvad. Euroopa Parlament võttis üle 4 aasta tagasi vastu oma resolutsiooni kehtestada Magnitski tüüpi nimekirjad. See ei puuduta ainult Magnitski afääri, aga see on üldine sümbol selliseks lähenemiseks. Isegi Eesti valitsus otsustas seda teha, president Kaljulaid kirjutas alla niisugusele seadusele avalikult inimõiguste kongressil, aga kus on teod? Tegusid on väga napilt või väga ähmaselt. Ja tegelikult, kui me tõsiselt tahaksime, kui meil on tõsist ühtsust ja lugupidamist väärtuste vastu, siis võiksime öelda tõesti, et meil on 2 võimsat relva. Esiteks, nimekirjad, sanktsioonid isikulisel alusel nende suhtes, kes vastutavad igal pool maailmas konkreetsete kuritegude eest, ja teiseks
nende kuritegude sooritajate, kes enamikus on süüdi ka raha varastamises, oma riigi ja rahva raha varastamises, ja kes mahutavad neid läände turvalistesse paikadesse, nende varade külmutamises. Need on 2 hooba, mis paneksid muutma oma käitumist nii härra Putinil kui ka Iraani juhtidel kui Hiina juhtidel ja ma usun ka Venezuela juhtidel. Aga neid kohti on väga palju. Võiks öelda siis, et mulle tuli meelde president Truman. Ma ei ole kindel, kas ta ütles seda, kui ta president juba oli, aga tema põhimõte oli, kõige parem poliitik on ausus, sest on kõige kaugele vaatavam poliitika ja see on tegelik realism. Sest ausus säästab aega ja pahandusi, ütleb ta. Sest kõige väärtusliku saavutamiseks on vaja inimestel alati teha pingutus, see ei tule iseendast. Aga lihtsam on see, kui ütled, mida mõtled ja mõtled, mida ütled. Pea oma sõna, ära kunagi kasva liiga suureks oma pükstele ja ära kunagi jäta sõpra hätta. Võiks öelda ka elu ilma vertikaalita, ilma inimülese autoriteedita. Kas see ka ei ole tegelikult reaalpoliitika? Sest me keeldume ka siin nägemast perspektiivi, asjade sügavamat mõtet, oma tegude pikaajalist mõju. Täna Iiri rahvas hääletab abordiseaduse muutmise suhtes, teha abort vabaks. Kas ka see ei ole üks reaalpoliitika avaldusi? Mis on mugavam? Kas loote ja ema õigused on võrdselt tagatud? Või oleme me silmakirjalikud ja vaatamata sellele, et Euroopa Kohus on otsustanud, et inimelu algab eostamisest peale, teeme formaalse vahe. Kui ta on siin sündinud, siis lapse surma eest karistatakse vanemaid. Kui laps ei ole veel ilmale tulnud, siis domineerivad vanemate huvid. Otto von Habsburg ütles kunagi, argus on meie ajas surmapatte. Ja argus on just see, et me keeldume nägemast perspektiivi, nägemast väärtusi, nägemast ka oma vastutus nende eest. Ta ütles, et meie usk maailma on murenenud diplomaatia liigse surve all. Aga selline diplomaatia viib paratamatult muganemisele ajavaimuga. Kuid ärgem unustagem, et need, kes ajavaimuga naituvad, jäävad varsti leskedeks. Aitäh kuulamast!